aprangse kado kawi khei jutang jubat lamelam chong kaching hon kedoan jirpu jirpi phastami nilihin pen alibung kado bajeriklo lapen thu pining thongke brai siang deng hawar karbi risuning so rongaji katolon pon me phun me et pen thangnat ke beng ke phan abe pin pen labang so ili tum ninga ching sam rongaji kichul ikpa me ji phan nileranam rani aking ringlo hirjume angri ton marle tum pinia video bang kenale tum han pachini ponji ko bang kala pikan lo ili tum lang pherason thak thak se singhason apir thetha anikan bangason langbong ning pialong pinikan thongkebra isiang denga farman habar karbi risun sorong aji mesen pen katalon pon thegiji pha non haladak tirikama mei tumpen lapen haladak langbong ning pi rohangrong amekar duan celang pet pen rong asar pen jenglok ke thege ding tum celang pet pen kikim kerang pon arjeli bang sinan phan pini paklang pon ji phandili bori iklot padang te litum lang pon ingdang lapen la ni YouTube channel pedar de pina subscribe ni tira 500 like comment pena share video dik po posining thil tang tenon video le lang pon ikna don morle tum lapening thongkar besiang deng ladak hawar karbiri sini surong aja ga paman ponji padim lo lapang ka pu singhasan apir the non desemet pet ke kikim kerang bang tang ik kai lapang sar jelir anda yelitum tek ponik lo dak tong hangrong langbung dipi jutang jubat aparman pinang ladak arong arat tum situ iksi alir lanu pi asang deng ba pinang pichun ponik lo dabang penis tes lo dak si ason mu kacepate dikidin kan padu ponik po pubang si akethe kacepate ason mu mangke pidu po radami te pusi pidu ponik po